kaꞈ laiˉ awˬ lawn. Laiˉ kaꞈ laiˉ awˬ. Taˇ laˬ mawˬ teˇ dawˇ leh hk'e te a lo le. ทำไมหน้าเมียใหญ่จัง teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. Tehꞈ tehꞈ awˬ k'ai heˍ le naˍ le. Hk'e te k'ai law. เป็นอะไรอ่ะ เครื่องเนี่ย มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ ไม่เกี่ยวกับนี่นะ ยกอันนั้นเลิก ยกเลิกไปก่อน เป็นพวกของรีเซ็ตเนี่ย สงสัยได้หาโทรศัพท์มานี่ โทษ แล้วจะแต่ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. YouTube ve chi hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a. Yaꞈ puiˉ haˉ le. โทรศัพท์ maˇ hpehꞈ leh le, ไลฟ์สด kaꞈ awˬ hkawˇ te leh te leh teˇ k'ai la ve le. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Kaˇ le naˍ, awˬ hkawˇ maˇ cawˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la ve htaꞈ pa taw le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ le nyi ma gawˬ lehˬ daꞈ chehˇ sheˍ mehˍ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ chaw le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ hpehˇ keu a laˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ geh na k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui Facebook hpawˇ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le YouTube hpawˇ live leh le Facebook hpawˇ k'awꞈ feu tawˆ a laˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui chehˇ la chehˇ la le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ hteˇ niꞈ a tcuhˉ shuˍ shaˍ law le teˇ hkui sheˍ le, liꞈ hkawˇ na k'ai heˍ le teˇ peuˬ le. Facebook hpawˇ ve chaw chehˇ piˇ a haˍ le teˇ hkui sheˍ le. Hteˇ hk'awˇ suhˉ kaꞈ chehˇ piˇ a le. Maˇ heˆ le a. Chehˇ tawˆ kaꞈ mawˬ ve hpehꞈ te leh. iPhone hk'aw laiˉ cawˇ nyi. Maˇ k'awꞈ te duˇ loˬ, awˬ yanˇ suhˉ jaˇ-oˬ. Chi teˇ kaꞈ hk'e te k'ai hpehꞈ-oˬ leh. Awˬ yanˇ suhˉ jaˇ-oˬ. Chi teˇ kaꞈ hk'e te k'ai hpehꞈ-oˬ leh. Maˇ mawˬ k'oˆ ve Facebook hk'aw. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ hpawehˇ ceh tiˉ g'a leh awˬ hk'e law sheˍ mehˍ le, law sheˍ. Oˇ ve Facebook hkawˇ laiˉ maˇ g'a ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e awˬ yanˇ teˇ hkui law laˇ sheˍ le. โทรศัพท์ chi teˇ maˬ hk'e te laˇ na maˇ shiˍ le. โทรศัพท์ nyiˇ hkui te leh te chehˇ ve awˬ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ hkui law sheˍ le. Facebook hkawˇ law nyi paˍ teˇ hkui law sheˍ mehˍ le. Awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ daꞈ kaꞈ k'ai te leh vaˇ chehˇ sheˍ ve le. Taˇ dawˇ haˍ le, teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ hkui k'awꞈ yuˬ leh awˬ k'awꞈ htaiˍ nyi ve le hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, a ciˉ k'oˆ a laˇ sheˍ le. เพจ Hai Laˇ Huˍ Yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ, kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ, a ciˉ hto feu a laˇ sheˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le. Taˍ lehꞈ taˍ lehꞈ k'ai heˍ le naˍ. Kaˇ tehꞈ maˇ kaˇ daꞈ htawˇ le, kehˉ ve liꞈ k'awˇ ve lo, shehˍ shehˍ k'ai ve le. Awˬ hkawˇ shehˍ shehˍ k'ai lo hk'aˬ hk'e te leh naˍ, laˇ awˬ ma hk'e tehꞈ ve hk'e. Hk'e tehꞈ ve awˬ bon cawˬ k'ai leh nawˬ k'o. Yaꞈ jaˇ lo โทรศัพท์ cawˬ ve le. โทรศัพท์ cawˬ la, chaw k'o โทรศัพท์ teˇ maˬ g'a ca pa yoˬ mehˍ le. Kaˇ daꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve ciˉ hto laˇ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, teˇ pawˆ lehˬ cehˬ daꞈ-oˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e เพจ Hai Laˇ Huˍ Yaˇ hk'aw hk'a lehˬ maˇ daꞈ pa taw YouTube hk'aw a ciˉ maˇ law mehˍ le. Oˬ, nyi chi ngaˬ g'a le. Maˇ heˆ leh choˬ paˆ ceh te cawˇ leh naˍ le teˇ haˉ k'o. Nyi puiˉ la-oˬ leh le, Laˇ Huˍ Yaˇ kaꞈ. Oˇ paˆ chehˇ taˇ k'o nyi hpehꞈ ve k'o. Hk'a maˇ kaˇ ve g'a ciˉ hto laˇ sheˍ le, awˬ bon jaˇ le chi teˇ hkui. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ Huˍ Yaˇ YouTube hpawˇ 24 g'aˇ loꞈ la leh nyi chehˇ a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˍ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la law le, 60 hpaˆ loꞈ la law mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ taˍ k'ai lo nawˬ. Peuˬ a k'oˆ taˍ ve le liꞈ hkawˇ le. Maˇ loˍ htaˇ tiˉ te la ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh gawˬ lehˬ te chehˇ a heꞈ mehˍ le. Awˬ yanˇ ciˉ moˍ k'ai awˬ kaꞈ, teˇ hkui awˬ 20 miˬniꞈ hpaˆ k'ai awˬ lawn awˬ leuˉ kaꞈ le. Hk'e yaꞈ hk'e kaꞈ, jeuˇ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ sheˍ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ ha lehˬ chehˇ sheˍ, awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ daꞈ kaꞈ, co hk'e ve aꞈ, pa haˉ taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ hk'aw hk'aˇ chi maˇ daꞈ k'o yehˉ k'awꞈ gu g'a ve le. Hk'e k'o taˍ yoˬ leh teˇ pawˆ lehˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le เพจไทย Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo leh le YouTube le Lahu Voice Thailand le chi nyiˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le teˇ geh ไลฟ์สด leh awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma tawˆ chehˇ ve รายการ chi awˬ meh aˬ ma meh a le naˍ, หยิบมาเล่าสู่กันฟัง k'oˆ leh Htaiˇ hkawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ law k'o hk'e, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ. Teˇ hpawˇ le เพจไทย Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui 600 g'aˇ gaˬ e tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ chaw law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga กดติดตาม laˇ ve le g'a ga กดถูกใจ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui YouTube hpawˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh hk'e awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ g'a mawˬ tuˬ ve le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ กดแชร์ piˇ sheˍ le. กดไลค์ กดแชร์ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ le fuiˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ. Te leh yaꞈ puiˉ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ le a naˉ ma nehˉ leh a naˉ paˍ nehˉ le nyiˇ g'aˇ mui a leh, a naˉ ma nehˉ leh a naˉ paˍ lonˉ, a naˉ ma nehˉ leh a naˉ paˍ lonˉ ce le. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma cawˬ leh le a naˉ paˍ lonˉ te le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a le hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ le awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu a laˇ le. Yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aˬ hk'e le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ lo k'o mvuhˇ tawˍ duiˬ duiˬ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ, aˬ miˉ htaˇ awˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hk'e teˇ hkui lo le. Nehˆ kaꞈ maˇ nehˆ taˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e le laˬ chehˇ ve mehˍ le laˬ chehˇ ve. Hk'a caweh laˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a shuˍ le, 20% taˍ leh 40% k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ 40% chi awˬ ciˉ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo hpeh kuiˬ a laˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ciˉ maˍ viˉ le co awˬ ศาลากลาง hpawˇ le ศูนย์ประชุม hpawˇ te chiˇ veu laˇ leh le, chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a kuiˬ สันทราย hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ k'ai-oˬ naˍ maˇ suhˍ le. ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ le a ciˉ hto feu a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˬ k'o, hk'e k'ai hehˉ le zuhꞈ mehˍ tuˬ hehˉ laˇ saˍ caˇ kaˇ lehˬ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le g'a zuhꞈ tuˬ ve law le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Zuhꞈ maˇ kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ ne hk'e k'o, zuhꞈ maˇ k'o maˇ daꞈ jaˇ k'o hk'a te mehˍ le. Zuhꞈ maˇ maˇ leh chaw maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve teˇ g'aˇ naꞈ uˉ ca te chehˇ a law k'o a teˇ hkui zuhꞈ mvuh nyiˉ ve pawehˇ te leh teˇ htiˍ peu ka laˇ la laˇ. A pawˆ ka laˇ la le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ saˍ caˇ kaˇ bon a. Daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Mehˍ caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Uiˍ hpfuhˇ awˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ ceˇ haˉ awˬ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ kaˬ le le chehˇ kuiˬ, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le haˆ laˬ piˇ le. Mvuhˇ yeˬ haˆ laˬ piˇ. Chi teˇ hkui hoꞈ hpfuhˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hto hpu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, hoꞈ hpfuhˇ hpawˇ kaꞈ le. Hoꞈ laˬ boˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hoꞈ laˬ boˆ haw jaˇ teˇ k'oˆ mawˬ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ lehˬ, gawˬ lehˬ k'ai law. Ngaˬ ve awˬ saˍ paˍ k'oˆ leh le, Taiwan hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ ve jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a lehˬ faꞈ mehˍ le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Taiwan mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ca ga caˇ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hpu shi ca yaˍ ve htaꞈ pa taw le ca veu laˇ leh le, chaw aˉ hk'aw k'awꞈ la leh hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Taˍ leh le ngaˬ ve awˬ saˍ paˍ hk'a gaˬ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Hpu shi ca ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'a lehˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ le. Hk'a lehˬ faˍ sheˍ ngaˬ hui faˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Htehꞈ wa mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ naˉ, Hkawˇriˆ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ faˍ leh awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hoꞈ taꞈ hpawˇ k'o maˇ laꞈ ceˇ mvuhˇ yeˬ hk'e te leh. Hoꞈ taꞈ hk'e te leh naˍ kaˆ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ nawˉ hpawˇ gawˬ ve le, hoꞈ taꞈ awˬ hk'aw hk'oˆ leh. Paˍ saˇ hpawˇ kaꞈ maˇ laꞈ ceˇ. Hoꞈ taꞈ leh paˍ saˇ chi hk'a geh leh yawˇ awˬ paˇ dawˬ daꞈ le, nawˬ hpawˇ maˇ laꞈ ceˇ le. Hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ laꞈ ceˇ. Le ha k'aˉ caˍ le. Kehˉ nawˬ hpawˇ kaꞈ maˇ laꞈ ceˇ mehˍ le. Kehˉ nawˬ maˇ laꞈ k'o nawˉ hkiˉ kaꞈ maˇ laꞈ hehˉ. Le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hto hpu laˇ ve le. Hoꞈ e hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ maˇ laꞈ ceˇ. Mehˍ suhˉ a le hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laꞈ leh hawˬ ve ceˇ. Hawˬ jaˇ leh hawˬ ve ceˇ le. Kuiˬ tawˆ leh hawˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tanˇ bon va ve hpawˇ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ceh laˬ ve ceˇ le. Maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ teˇ hkui laˬ kaꞈ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ kiˍ maˇ shaˉ awˬ mehˍ le, a yehˇ yehˇ k'oˆ k'ai ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o awˉ lawˉ pui chaw le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ โทรศัพท์มือถือ pa haˉ cawˬ ve k'oˆ ma hk'e k'ai le saˍ chi hk'aˇ bon awˬ hkawˇ. Awˬ hkawˇ chi k'ai laˇ awˬ maˇ hk'e tehꞈ laˇ ve hk'e le. Taˍ lehꞈ taˍ lehꞈ taˍ lehꞈ k'ai ve le. A lo maˇ na sha tehꞈ yoˬ le. A lo lo hk'e te leh a, nyi ma suhˍ kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ le, nawˬ hui maˇ kaˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ teˇ haˉ ngaˬ hui hk'e tehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, chi chi k'ai kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ ca suh mehˍ le, awˬ g'aˇ maˇ ca nuˇ le, awˬ g'aˇ maˇ ca nuˇ. Hk'e kaꞈ hk'a lehˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui โทรศัพท์ teˇ maˬ k'awꞈ ca laˇ leh, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ lehˬ sheˍ le hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, liꞈ a ciˉ bvuhꞈ feu laˇ le awˬ bon te leh le. Mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ le. Na piˇ a k'o hk'awꞈ la puiˉ jaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi hk'aˬ ma haꞈ lu diˬ kuiˬ cawˬ le saˍ ca hk'a bon a. Haꞈ k'aˉ haꞈ lu diˬ ve shuiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi shuiˉ k'aw la peuˬ ve mehˍ le, shuiˉ k'aw la awˬ leuˉ maˇ tuˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ma Laˇ hu a ma teˇ ceuˬ te a le naˍ. Yaꞈ puiˉ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu baˬ laˇ Laˇ hu suh te a ve le. Laˇ hu suh hkawˇ teˇ peu eˬ yaw a hehꞈ k'o, daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. A naˉ paˍ nehˉ oˬ. A naˉ maˇ nehˉ oˬ, tiˉ htawehˇ sheˍ. Meuˬ geuˆ ve liꞈ hkawˇ le. Maˇ k'a g'a sheˍ chi teˇ maˬ aˬ miˉ htaˇ aˬ hkanˍ ve liꞈ hkawˇ k'a piˇ leh a lo, shu k'oˆ daꞈ jaˇ mehˍ le. Yawˇ maˇ heˆ te k'a leh, maˇ daꞈ hkawˇ kaꞈ tawˆ e law le. Maˇ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ le. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve chi kaꞈ k'a maˇ piꞈ k'o, tcuhˉ kuiˬ pa k'ai law k'o maˇ, k'a maˇ piꞈ law k'o hk'e na ve awˬ hk'e taˇ hpiˇ piˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi aˬ hkanˍ yaˇ liꞈ hkawˇ aˬ miˉ htaˇ k'a muiˬ ve chi awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon dawˇ cawˇ jaˇ leh le. K'a piˇ a ve le. Yawˇ haˉ k'a k'oˆ piˇ ve le, laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'oˆ piˇ leh, laꞈ shawˍ k'aˉ g'a sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ k'a maˇ cawˇ leh laꞈ shawˍ maˇ piˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ yaꞈ e leh laˇ. Tcuhˉ kuiˬ yaꞈ e ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˇ biˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Ngaˇ biˇ ve, yaꞈ nyi ngaˇ biˇ hk'e te suhˍ le shu taˇ k'oˆ maˍ e ne. Yaꞈ nyi ngaˇ biˇ ve awˬ hk'e 10 hkeh hpaˆ g'a laˇ le, 10 hkeh hpaˆ, 10 hkeh hpaˆ hk'e g'a laˇ ve yoˬ le. A ciˉ uiˍ lehˬ ve 1 kiˉ loˆ hpaˆ ve kaꞈ teˇ hkeh, teˇ kuiˬ kiˉ loˆ ve kaꞈ teˇ nyiˇ hkeh leh awˬ hk'e laꞈ taw k'aw g'e ve kaꞈ 10 hkeh hpaˆ hk'e g'a laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ k'o, shawˉ awˬ k'o lehˬ ngaˇ shaˍ g'a caˇ e mehˍ le, caˇ gaˇ k'o haˉ laꞈ mehˍ le ngaˇ hk'aw. Yawˇ ngaˇ shaˍ ku kaꞈ te hk'awꞈ e laˇ law le. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha heˆ jaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ ngaˇ biˇ leh ngaˇ shaˍ ku kaꞈ te k'ai law mehˍ. Ngaˇ ciˉ uiˍ lehˬ ve 1 kiˉ loˆ 2 kiˉ loˆ hk'e gaˬ k'o le, ngaˇ chi awˬ hk'e keu a teˇ hkui tiˉ suh ve k'o, oˇ hk'e k'o, suh ve a pa taw leh awˬ hk'e awˬ geuꞈ oˇ ve awˬ shehˆ leh hk'a peu-eˬ hehˆ baˬ leh pa dehꞈ diˬ te laˇ ve le, mvuhˇ cha hkuˇ k'awꞈ laˇ ve le. Ngaˇ loˆ teˇ hkeh pa dehꞈ deˬ-oˬ te laˇ leh k'awꞈ la ve law le. Hk'e te leh awˬ ngaˇ yehˬ chi hk'e chi hk'e heˆ kaꞈ le teˇ chi hkeh hpaˆ g'a laˇ mawˬ le. Suhˉ awˬ k'o lehˬ, ngaˇ hk'e le g'a lawˇ e tuˬ le le. Suhˉ awˬ k'o g'a caˇ ve le. A shu g'a caˇ gaˇ k'o laˬ mehˍ le, ngaˇ hk'aw laˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ hk'a ceh k'oˆ maˇ-oˬ, saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ a ciˉ nyi a nyi saˍ le cuˇ yiˍ cawˬ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le. Saˍ ca hkaˇ bon nawˬ a ciˉ mawˇ nyi leh hto laˇ heˆ. Ngaˬ mawˇ nyi a mehˍ mehˍ le chi ve awˬ hk'e, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'e awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e chaꞈ nyi a ve le, chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le, yaꞈ nyi awˬ hk'e haw jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ tiˉ te law k'o awˬ hk'e 20% hk'e cawˬ taˍ law le. Mvuhˇ haw kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Hk'e te leh a sheh chaw kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve le, mvuhˇ tawˍ kaꞈ a ciˉ tawˍ ve le. Oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ beh huˉ a ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha, mvuhˇ cha leh mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ ตาก และกำแพงเพชร le, chi ve awˬ ti awˬ hk'aw lo beh hoˆ taˍ ve yoˬ ceˇ le. 20% ceh. 20%. Hk'e k'o suhˉ paˍ maˇ heˆ law le, suhˉ peuˬ teˇ nyi le. 24 nyi te leh 28 nyi hk'aˬ hk'e le saˍ ca hkaˇ bon a. 24 nyi leh awˬ hk'e 28 nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 40% te leh 60% hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ tuˬ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ k'ai law k'o hk'a caweh heh tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a caweh heh tuˬ ve yoˬ. Hk'a lehˬ jaˇ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve miˬ nawˆ te yaˍ ve ceˇ, chu piˉ te yaˍ ve ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ la yoˬ, maˇ yeˬ la mawˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ puiˉ keu a laˇ k'o lehˬ daꞈ la yeˬ la tuˬ yoˬ le. Dawˇ law a ve hk'e biˇ la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˬ hkaˇ bon mawˇ nyi leh hto laˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh le hto laˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon a tcuhˉ nehˬ law ceˇ. Maˇ yaw ceˇ mehˍ law k'o, miˇ ma maˇ cawˬ k'o, miˬ shu k'oˆ leh caˬ tehꞈ nehˉ te law k'oˆ la. Oˇ hk'e le, gu hpehꞈ a gu hpehꞈ a le. Yaꞈ puiˉ สบายสบาย ha lehˬ lawˬ lawꞈ te k'oˆ daꞈ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo naˬ oˇ te daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ nyi shawˉ k'aw shiˉ nyi g'a jehˇ nyi hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ kiˬ tuˬ maˇ loˍ. Relax k'oˆ ve naˉ le, relax le สบายสบาย Awˬ g'aˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ ngaˇ piˇ kaꞈ haˉ g'uiˇ k'awꞈ la ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ leh le. Shu k'oˆ leh le nawˬ ngaˇ g'a ve a maˇ ngaˇ le ceˇ. Ngaˇ g'a ve yaꞈ nyi hk'e pa ni tiˉ tiˉ yoˬ mehˍ le, pa ni tiˉ tiˉ yoˬ. Pa ni k'o kaˉ ku hk'e taw maˇ cawˬ le. Caˇ mehˍ ve, caˇ mehˍ ve ngaˇ yoˬ le. Shawˉ k'o hk'e laꞈ mehˍ le, caˇ gaˇ k'o ngaˬ jaˇ. Nawˬ hk'aˬ kaꞈ ca biˇ laˇ ve le naˍ. ห้วยบก ห้วยบก le, a hpui mehˆ awˬ le. อ่างเก็บน้ำธรรมชาติ le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e guiˇ kuiˬ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve hk'e k'o hk'e, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ te-o ve chi teˇ hkui, co paˇ awˬ hk'e k'o, co paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui ngaˇ biˇ ve le. Hk'e le hk'e k'o, g'a na k'ai peuˬ le. Saˍ ca hkaˇ bon a, yaꞈ nyi meh liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve laiˉ law le nyi ma hk'aw hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi monˉ chaw ceuˬ ceˇ teˇ g'aˇ a naˍ โควิด pehˉ veu laˇ leh hk'aˆ hk'aw k'awꞈ la leh, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ g'awˬ pehˉ daꞈ veu leh le chi teˇ hkui 80 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi monˉ hk'aˆ chaw ceˇ mehˍ le. Hkehˍ myaˆ chaw le. Hk'e te leh, naˬ leh kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ suh ve ceˇ, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก awˬ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui taˍ haˉ kaꞈ loꞈ la leh, โรงพยาบาลสนาม g'a hpaw ve ceˇ. Mvuhˇ hk'aˆ hk'aw ceh le. Awˬ lawn k'o le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ le, a laˬ hk'e teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ pehˉ daꞈ k'ai ve lawˬ ceˇ mehˍ le. 80 g'aˇ hpaˆ awˬ ceˇ le chaw tehˆ g'a-oˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ la sheˍ ve le. Maˇ tawˆ la sheˍ ve. Hk'e te ca g'a laˇ naˉ sheˍ yoˬ. Oˇ hk'aˆ hk'aw ve le, chi teˇ hkui toˉ hk'aˬ te g'a awˬ lawˉ pfuhˇ loꞈ e laˇ kaꞈ g'aꞈ chaˍ maˇ g'a heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, awˬ baˬ awˬ kehˉ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ pfuhˇ veuˬ la leh le hk'aˆ hk'aw loꞈ la ve law ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ ca geˇ gaˇ lo dawˇ law k'o teˇ hkui maˇ k'ai cawˇ e le ni. A hkawnˍ g'a lawˬ heˆ ve le. A hkawnˍ g'a lawˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo g'a na nyi sheˍ ve le. Shu leh nehˉ hui htaꞈ yonˍ g'a ve law k'o laˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a naˍ cawˬ tehꞈ shu maˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu kaꞈ nyi nyi k'o le, neˇ hui awˬ to faˍ puiˉ a dawˇ ve naˉ, teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hk'oˆ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ teˇ g'oꞈ juˆ mehˍ le. Hk'e k'o le, taˇ dawˇ haˍ naˉ le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ ca hk'a bon a, yaꞈ nyi chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ le, a naˍ โควิด สายพันธุ์อินเดีย ceˇ. สายพันธุ์ kaˇ laˇ naˆ ve awˬ pfuhˇ ma le, สายพันธุ์อินเดีย k'oˆ ve le, a naˍ โควิด chi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ htiˇ awˬ hk'aw lo te leh, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai-oˬ law ceˇ. Hiˉ จังหวัด hk'e te-oˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, daꞈ ve sa taˇ lonˉ yoˬ mehˍ le, chi teˇ maˬ lehˬ. Hk'e te leh le, saˍ ca hk'a bon a, hk'e te leh le, chaw kaꞈ 1000 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. สายพันธุ์อินเดีย le, สายพันธุ์อินเดีย chi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o le, สายพันธุ์อินเดีย chi awˬ pfuhˇ ma hehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve, chi teˇ pawˆ neˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve สายพันธุ์อังกฤษ aꞈ kehˉ kaꞈ le pehˉ daꞈ nga e leh, vaiˇ kaꞈ vaiˇ ve ceˇ. Vaiˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a leh awˬ loꞈ la laˇ k'o laꞈ tcuh la teˇ hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ maˇ k'aˉ chehˇ-oˬ, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve shaˉ oˬ hk'aw te leh oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o, kawˆ tuˬ hk'a caweh cawˬ ve yoˬ le, saˍ ca hk'a bon a. Nawˬ dawˇ k'o, hk'aˬ hk'e hehˉ le, ngaˬ hui leh awˬ maˇ g'a ga daꞈ k'o le, maˇ na yuˬ leh, a shu yawˇ dawˇ a ve, a shu yawˇ taˇ peꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te laˇ, hk'aˬ hk'e hehˉ le. Ngaˬ hui yuˬ daꞈ maˇ g'a la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Chi awˬ hk'aˇ, aˬ miˉ aˉ htaˇ ngaˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh awˬ hk'e, hk'aoˍ teˇ hpaˍ le laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo, ca chehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a caweh cawˬ law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e Covid chi a yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ ngaw ngaw cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e na yawˇ kaꞈ shu kaꞈ diˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ yuˬ teꞈ maˇ g'aˇ ve le. Yuˬ teꞈ maˇ g'aˇ ve chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ faˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo hk'awꞈ mluˇ mui le. Maˇ ga daꞈ, maˇ ga daꞈ, a yeˇ hk'a dehꞈ maˇ te law k'o lehˬ, teˇ kaˬ le le kaꞈ ca pehˉ daꞈ peuˬ a laˇ law k'o lehˬ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le k'ai, Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le k'ai la ve yoˬ le. Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ taˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e โรงพยาบาลสนาม hk'e kaꞈ biˇ peu eˬ leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw jaˇ suh teh leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ naˬ beuˬ lonˉ chi teˇ maˬ loꞈ la laˇ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e kawˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ chehˇ le, awˬ baˬ g'a k'ai puiˉ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve, mawꞈ k'aw hpa hk'a lehˬ behˇ le, laꞈ sheh hk'a lehˬ chiˇ leh awˬ hk'e, shaˍ pehˍ chiˇ ve maˇ k'oˆ le, แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e hk'a lehˬ shiˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ faˍ g'a ve yoˬ. Teˇ hk'e hk'e faˍ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ Covid teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ ve le caˇ laˇ hk'e hk'e le naˉ le, saˍ ca hk'a bon nawˬ a ciˉ nyi leh le, a ciˉ ngawˉ leh le, a viˉ a naˉ teˇ hpaˍ a ciˉ kuˇ viˉ, a viˉ a naˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˉ na taˍ mehˍ, hk'aˬ nehˉ na ngawˉ taˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e le, oˇ yawˇ e maˇ heˆ law, yaꞈ nyi awˬ hk'e taˆ la ve le, 352 g'aˇ yoˬ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ la ve le. 3000 hpaˆ taˆ la k'o maˇ ve yoˬ le. 3000 leh 52 g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Hk'e te leh, hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ la ve le naˍ le. Hk'awꞈ hk'aw tehˆ g'a ve awˬ hk'e 605 g'aˇ ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve 41 g'aˇ cawˬ law le. Awˬ leuˉ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw le, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o, 3052 g'aˇ le. Yaꞈ nyi a naˬ Covid hpehꞈ leh suh ve chaw k'awꞈ suh ve kaꞈ, oˇ 24 g'aˇ yoˬ law. A k'aˉ jaˇ le. 24 g'aˇ k'awꞈ suh ve mehˍ le chaw suhˉ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o 759 gaˬ ve yoˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve yuˬ leh pawˆ daꞈ ve law k'o, 126118 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ sehˉ hpaˆ awˬ mehˍ le, 120000 g'aˇ hpaˆ awˬ mehˍ le, maˇ jaˇ awˬ ve caˇ laˇ yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le naˆ tsuhˇ a naˬ Covid teˇ chi k'awˇ htaꞈ faˍ tuˬ ve le, vaˇ si juˆ k'ai peuˬ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ ma law naˉ awˉ lawˉ te g'uꞈ juˆ a ve, anˇ htaˇ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'e anˇ htaˇ juˆ a ve tawˆ la ve le, caˇ laˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le anˇ htaˇ ve awˬ hk'e, anˇ htaˇ awˬ suhˉ juˆ a ve awˬ hk'e, oˇ maˇ jaˇ law mehˍ. 122868 992 g'aˇ lawˬ mehˍ htaˇ le. 21 nyi le. Teˇ g'oꞈ ceh juˇ a ve naˉ. Hk'e k'o, nyiˇ g'oꞈ juˇ ve chi awˬ hk'e pawˇ daꞈ law k'o hk'e, 40331 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'a peu-eˬ vaccine juˇ oˬ ve chi awˬ hk'e 2811549 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Aˬ laˬ hk'e shehˆ laˬ g'aˇ gaˬ la yoˬ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaccine juˇ k'ai a ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ piˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi le, awˬ lawn k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ leh awˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ juˆ piˇ law le. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ taˇ k'oˆ le, hkuˆ k'oˆ k'o na haˍ jaˇ le, saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ maˍ paˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ kaꞈ 4000 g'aˇ juˆ lawˬ le. Chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ceh ve mehˍ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ liꞈ maˍ, saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ le. Hk'e te leh, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kanˉ te ma htaꞈ juˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ 4000 g'a le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ leh le, saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ teˇ hpaˍ leh kanˉ te paˍ naˆ tsuhˇ vaccine juˆ peuˬ law k'o le, ngaˬ hui ve awˬ ti chaw le nyiˇ shuˉ lehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa htaˇ law k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ leh awˬ naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ law k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw le liꞈ maˍ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Nyi ve maˇ heˆ maˇ heˆ, awˬ ti nyi ve a naˍ hko viˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve law k'o le, tzuhˆ k'ai a heꞈ ve le teˇ chi awˇ nyi chi le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ chi leh maˇ yawˇ ve law k'o le, awˬ ti nyi ve awˬ ti law k'o lehˬ le g'a k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui nyiˇ shuˉ lehˬ le, siˍ sawˇ k'oˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o le, nyi a haˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o, caˇ laˇ nyi a k'o le, k'ehˉ te g'a oˬ ve naˉ le, a ciˉ ha lehˬ, a ciˉ ha lehˬ la oˬ ve le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw htawnˍ hk'aw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a naˉ ciˉ nyi a nyi sheˍ. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htawnˍ hk'aw oˇ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a law le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o, htawnˍ yaˇ Ceˇ maiˍ ve teˇ kaꞈ k'oˆ ceh mehˍ, 3985 g'aˇ. Ceˇ maiˍ htawnˍ hk'aw ve k'oˆ ceh mehˍ le. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ baˬ hpawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ le, awˬ g'aˇ ceh lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ suh lawˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. A shu awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hpehꞈ law k'o, a shu ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ law k'o, nyi ma luˬ ve yoˬ nawˬ hui ceh le. Suh ve caˇ laˇ hk'aˬ ma gaˬ law le, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o, Ceˇ maiˍ teˇ kaꞈ 20 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Naˬ ve chaw hk'aˬ ma gaˬ le. Naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o, 4000 leh awˬ hk'e 40 g'aˇ ve yoˬ le. 4000 leh 40 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ leh gu g'a leh gu na-e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve 3669 g'aˇ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo 351 g'aˇ ceh tiˉ k'aˉ taˍ ve yoˬ le. Maˇ na sheˍ ve naˉ. Chi ngaˬ hui hk'aw ve le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Caˍ vaˆ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ve yoˬ. Caˍ vaˆ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ve le. Hk'e k'o, Caˍ vaˆ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ciˉ hto maˍ piˇ cawˇ le le. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ le naˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi saˍ, saˍ caˬ hkaˇ bawˬ a hk'aˬ hk'e na law le. Teˇ pawˆ lehˬ, Caˍ vaˆ Ceˇ haiˇ lehˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ shehˍ baˬ hk'e law mehˍ le. G'uiˇ hkehˍ daꞈ k'o yawˇ g'aw law. G'uiˇ hkehˍ daꞈ ve shu hk'awꞈ nawˉ laˬ leh chi teˇ hkui vaiˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Ceˇ haiˇ awˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ suhˉ hkawꞈ g'aˇ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ hk'a leh te mehˍ Ceˇ haiˇ chaw hkawꞈ g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ awˬ hk'e, teˇ pawˆ awˬ hk'e nawˬ hui Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e shu hk'awꞈ nawˉ-e tehꞈ kawehˇ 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 te leh awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ k'ai sheˍ law mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ law le Ceˇ haiˇ hpawˇ. Ceˇ haiˇ awˬ hk'a peu-eˬ paˇ k'o 559 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˬ leh suh ve yaꞈ nyi cawˬ laˇ. Naˬ leh suh ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le peuˬ laˇ ve saˍ ve. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˇ g'aˇ ceh tiˉ ceh mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le naˍ Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw. Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mehˆ shaiˉ lo maˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'a dehꞈ ngawˬ, hk'a dehꞈ ngawˬ. Mehˆ shaiˉ lo maˇ cawˬ law. A hpeuˇ meuˇ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hkawꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ. Laꞈ naw shehˆ naw taˇ taˇ. Taˇ taˇ. Hk'e maˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ le. Shehˆ g'aˇ Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh a hpeuˇ mehˆ shuiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ, mehˆ shuiˉ chi teˇ nyi teˇ nyi cawˬ chehˇ. Maˇ heˆ, chaw Ceˇ haiˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ, Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e 147 g'aˇ gaˬ-oˬ le, nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ paw k'o. Mehˆ shuiˉ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ, peuˬ laˇ ve 20 g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ k'o 21 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh, peuˬ aˉ leh awˬ hk'e อำเภอเทิง, อำเภอเทิง chi kaꞈ cawˬ, aˉ nyi htaˇ kaꞈ cawˬ, yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law le. Pawˆ leh 12 g'aˇ. Oˇ, tawˬ kawˇ hkawˇ law le chaw, ngaˬ hui Aˬ hkaˍ hkawˇ law, Aˬ hkaˍ dawˬ, Aˬ hkaˍ dawˬ law meh, Aˬ hkaˍ dawˬ 12 g'aˇ. 12 g'aˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve แม่ฟ้าหลวง hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le ceˇ. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ 12 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o venˇ paˍ paˇ kaꞈ teˇ peuˬ hto piˇ a laˇ hui yaˇ chehˇ ma. Venˇ paˍ paˇ awˬ 27 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Taˇ k'awꞈ te keu a laˇ mehˍ le. Taˇ k'awꞈ hpfuhˇ keu a laˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Maˇ heuˆ htehꞈ gaˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le. Mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ lo a ceh ngawˬ hehˍ. Mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ ngawˬ hk'a sheˍ. Mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ liˇ yaꞈ nyi cawˬ chehˇ naˍ maˇ cawˬ naˍ le. Aˉ nyi htaˇ maˇ cawˬ le. Aˉ nyi htaˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi cawˬ hehˉ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ k'o a nyi cawˬ hehˉ leh a. Saˍ caˍ hkaˇ bon nawˬ dawˇ k'o cawˬ hehˉ leh a. A, yoˬ laˇ. Hk'aˬ nyi baꞈ piˇ laˇ nawˬ cawˬ law k'o. Cawˬ law k'o ngaˇ baꞈ. Hk'aˬ ma law le. Mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ lo suˍ. Maˇ cawˬ le yaꞈ nyi le. Suˍ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ha lehˬ ve yoˬ le, mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma e ciˉ le. Teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ 49 g'aˇ tiˉ sheˍ ve yoˬ le. 49 g'aˇ ve chi awˬ hk'e gu na leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'oꞈ e ve 40 g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ ve yoˬ. Ha vaiˇ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo gu g'a leh awˬ hk'e le. Suˍ hpehꞈ piˇ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ kaꞈ suˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Ceˇ hehˉ kaꞈ suˍ hpehꞈ piˇ le, teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ kuiˬ suˍ hpehꞈ piˇ le. K'aˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'aw maˍ laˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย le เชียงใหม่ le, chi teˇ g'uiˬ hpawˇ chehˇ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก kaꞈ tcuhˉ nyi cawˇ leh Laˇ huˍ sehˉ lehˉ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ leh le จังหวัดตาก le. Hk'aˬ hk'e te leh จังหวัดตาก maˇ taˆ la law vaˬ saˍ caˍ hkaˇ bon a. Hkawˇ mvuh maˇ tawˆ la law le, yawˇ maˇ te kaꞈ leh chaw oˇ ve จังหวัดตาก le, จังหวัดตาก le. Maˇ cawˬ law le จังหวัดตาก le, จังหวัดตาก ve caˇ laˇ maˇ g'a le. Yawˇ hui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve จังหวัด maˇ heˆ leh le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve จังหวัด hpehꞈ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw 25 จังหวัด cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, chaw ngaˬ hui awˬ na teˇ suhˍ law ceh law k'o hiˉ จังหวัด, hiˉ จังหวัด ve awˬ hk'aw maˇ geh yaꞈ hk'aˇ, จังหวัดตาก chi hk'e 25 ve le. Tawˇ paˉ lo k'o awˇ ceˬ oˇ pa hpehꞈ la k'o awˬ na hpawˇ ve teˇ moˍ 25 จังหวัด yawˇ kaꞈ geh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ na hpawˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ, ngaˬ hui awˬ na hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ teˇ moˍ k'awꞈ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o caˇ laˇ maˇ g'a laˇ le, maˇ heˆ k'o hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o saˍ caˍ hkaˇ bon a, yaꞈ nyi chaw mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ceˇ k'oˆ ma. Yoˬ mehˍ le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ngaˇ biˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ cha maˇ lehˬ teˇ naˍ liꞈ htaˇ mvuhˇ cha ciˉ tawˆ la ve k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e a sheh awˇ naˍ liꞈ htaˇ gaˬ leh po htoˇ mehˆ kaꞈ maˇ moˍ leh chi mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ lehˬ k'ai law le. Hpawˇ deuˬ maˇ g'a shehˍ leh naˉ sheˍ. Hk'e k'o saˍ caˍ hkaˇ bon a, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˉ chaw yaˇ mehˍ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ law k'o hk'e le. Teˇ yanˇ oˉ k'oˍ muiˬ ve, nyiˇ yanˇ kuiˬ tawˆ ve, kuiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ leh hk'e, awˬ shaˍ kaꞈ meh ve, awˬ shaˍ kaꞈ meh ve, awˬ shaˍ kaꞈ meh law k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ muiˬ leh awˬ hk'e maˇ nawˇ maˇ hkeh ความดัน teˇ g'uiˬ mvuh paˍ maˇ heˆ leh awˬ suhˍ mvuh awˬ suhˍ nehˬ paˍ law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ hehˉ te leh awˬ k'a boˆ suh la ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o โรคลมแดด k'oˆ ve le. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh le mvuhˇ cha k'aw jaˇ leh awˬ to maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuh e ve ceˇ. A shu teˇ co e k'o tawꞈ dawˆ ve k'o, yoˬ naˉ le. Oˇ hk'e awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ jaˇ ve mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o a naˍ chi aꞈ ma k'oˆ naˉ, heat stroke k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui heat stroke hk'e k'o le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le jaˇ chi kaꞈ maˇ daꞈ law le. Hk'e k'o g'a jehˇ g'a jehˇ leh kanˉ te le. 12 naˍ liꞈ te leh hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ g'euˆ hehnˇ jaˇ ve, nyiˇ naˍ liꞈ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve a naˍ chi hpehꞈ leh haꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o hk'aˬ hk'e la ceˇ le. Suh kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw dawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ hkanˍ jaw dawˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ oˇ hk'e taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ nyi haˉ chaw mvuhˇ cha g'a tsuhˆ la k'o tsuhˆ jaˇ leh oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Mvuhˇ cha chi beuꞈ teˇ co e g'a tsuhˆ la hk'e hk'aw kaꞈ k'ehꞈ law law k'ai ve k'o, saˍ caˍ hkaˇ bon chi yaꞈ puiˉ awˬ hawˉ teˇ gaˬ ve. Hk'e k'o le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. 15 nyi taˍ ve yaꞈ nyi 22 nyi gaˬ ve teˇ suhˉ gaˬ ve yoˬ. Teˇ suhˉ gaˬ hk'e k'ai le le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ laˬ mawˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw ngaˬ jehˇ awˬ teˇ haˉ teˇ haˉ laˬ leh awˬ hk'e, a piˇ nehˉ ceh laˬ law, a piˇ nehˉ ceh, a piˇ nehˉ ceh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o ceˇ mehˍ ve awˬ zuhꞈ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ laˬ kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ jehˇ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sheh teˇ hkui laˬ ve ngaˬ dawˇ ve laiˉ kaꞈ kaꞈ zuhꞈ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˇ-oˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ-aw. Saˍ caˬ hkaˉ bon-a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ laˇ ve chi le, a naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ ve le naˆ tsuhˇ maˇ hawˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve maˇ heˆ kaꞈ le kanˉ te caˇ maˇ g'a ca suh puiˉ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ga daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'e a suhˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ le, พรบ le สุขภาพแห่งชาติ Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, cawˬ sha hpawˇ ve พรบ ve awˬ hk'aw ve yoˬ chi ve พรบ มาตรา 41 tehꞈ k'oˆ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve พรบ le กฎหมาย naˍ baꞈ 41 le, มาตรา 41 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca k'ai leh awˬ hk'e maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui โควิด kaꞈ oˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e ve, chi teˇ hkui chi oˇ ve ประกาศพิเศษ ceˇ awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si โควิด chi ve a le ประกาศ laˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ-e leh suh ve maˇ k'oˆ le, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve naˉ, hk'aˬ nyiˇ baꞈ piˇ laˇ ceˇ le, awˬ shehˉ baꞈ, พรบ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi ve oˇ yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi ประกาศพิเศษ te ve chi awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'aw loꞈ-e oˬ k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ oˇ ve kaꞈ คุ้มครอง laˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui พิการ ca hpehꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ yanˇ yanˇ ca loꞈ-e tawˇ paˉ lo awˬ kuˇ caˆ ca heuˆ leh awˬ laꞈ sheh chi paˉ loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, laꞈ naw g'a yuˬ baˬ-e ve maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e yawˇ k'aw leh chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e 250,000 awˬ leuˉ maˇ k'ai ceˇ mehˍ le oˇ ve law k'o. Hk'e k'o awˬ kaꞈ nu ca naˬ ca gawˬ-e leh awˬ hk'e le, maˇ jaˇ ve oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e 100,000 baꞈ hk'e ga laˇ hpehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ laˇ le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si le a naˍ โควิด 19 htaꞈ juˆ faˍ ve awˬ hk'aw lo le, รัฐบาล yawˇ hui ประกาศ laˇ taˍ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ laˇ saˍ caˇ hkaˇ bon. Chi ve awˬ hk'e oˇ ve กฎหมายคุ้มครอง ve le, กฎหมาย awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo yuˬ keu-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ ve awˬ hk'aw yuˬ keu-oˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a lehˬ maˇ k'awꞈ na g'a law k'o nawˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ caˉ leh k'awꞈ na g'a law k'o, shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ bon teˇ geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ lawn chi teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ nawˬ hui teˇ pawˆ hk'a lehˬ k'awꞈ hto ji laˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le, พรบ awˬ lawn naˉ, พรบ awˬ lawn le awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Hk'e k'o le saˍ caˇ hkaˇ bon a, hk'e le, hk'e te law k'awꞈ k'oˆ ngawˉ cawˇ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ laiˉ ceuˬ ve hkawˇ laˬ ve mehˍ le. Aˬ ma awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ le, nawˬ gu laˇ ve aˬ ma cawˬ le yaꞈ puiˉ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ maˇ gu ve yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ ngaˇ ca ngaˬ te ca biˇ chehˇ leh yawˇ teꞈ chiˇ maˇ gu laˇ ve ce le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ toˉ k'o yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ le a shaꞈ poˬ ve kaꞈ le hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ caˉ yehˇ k'ai hpehꞈ awˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o สำนักงานขนส่ง chi le taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ yawˇ hui caˉ daꞈ awˬ ceˇ. Awˬ leuˉ k'ai kaꞈ teꞈ chiˇ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ leh สำนักงานขนส่ง hpawˇ kaꞈ le yawˇ awˬ lawn k'o สำนักงานขนส่ง hpawˇ kaꞈ le yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ maˇ hpoˆ tcuh gaˇ ve naˉ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la ve aꞈ hkiˉ lehˬ faˍ ve htaꞈ pa taw, ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ e kaꞈ le taˇ dawˇ haˍ ceˇ le. Hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ awˬ ceˇ taˍ nyuꞈ maˇ muiˉ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui leh awˬ ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ hui hkiˉ oˇ g'a yuˬ ve mehˍ le, hkiˉ oˇ g'a yuˬ ve le a shaꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ ve, ngaˬ kaꞈ le kaˇ g'a tuˬ ve ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ law le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hkiˉ oˇ yuˬ a ve chaw 23 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ g'a ve le. Hk'e k'o nawˬ hkiˉ oˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˬ htawꞈ kaˇ กฎจราจร awˬ lawn le online hpawˇ g'a hiˇ ve mehˍ. Hiˇ leh ใบประกาศ hk'a dehꞈ g'a piˇ tawˆ la ve. Maˇ heˆ k'o nawˬ mvuhˇ awˬ ca k'awꞈ mui leh shu hiˆ maˇ hiˆ tcuh laˇ, maˇ อบรม laˇ le, awˬ lawn maˇ hiˆ tcuh laˇ le. Awˬ lawn maˇ hiˆ tcuh laˇ le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ g'a mui hiˇ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o chi hk'e g'a te ve a nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ le. Nawˬ ve peuˬ e yoˬ te laˇ k'o awˬ hk'e online hk'aw g'a สมัคร ve naˉ, hkiˉ oˇ g'a tawˍ ve le. Hkiˉ oˇ g'a law k'o awˬ hk'e shu teˇ pawˆ nawˬ aꞈ k'awꞈ tiˍ laˇ ve. Tawˇ paˉ oˇ yaꞈ nyi nawˬ ve shawˉ teˇ ha pa peuˬ law k'o yaꞈ nyi hk'e nawˬ สมัคร law k'o le. Oˇ laiˉ ha pa shu k'awꞈ naˆ laˇ ve le. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ g'a k'ai leh g'a ca oˇ lo e ve naˉ, teˇ keunˍ va le. Hk'e te awˬ lo peuˬ hk'awꞈ nawˉ e shu k'awꞈ tawˍ laˇ ve chi hk'e awˬ hk'e oˇ hk'e maˇ te tuˬ loˍ law. Teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ online g'a hiˇ ve le. Online hpawˇ le สำนักงานขนส่ง k'oˆ ve website awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, ngaˬ hui online hpawˇ g'a อบรม leh ใบประกาศ kaꞈ g'a piˇ tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a gu k'ai cawˇ ve นามบัตร teˇ, nawˬ ve ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve, นามบัตร nyiˇ, nawˬ online hpawˇ อบรม ve ใบประกาศ, นามบัตร shehˆ, လက်မှတ် le, นามบัตร shehˆ ใบรับรองแพทย์ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ jehˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e, ngaˬ awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e htawˆ hk'aˬ ve leh k'oˆ leh le, kaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ mehˍ teˇ paˆ hk'e te cuˇ leh, oˇ hk'e te k'o shu nawˬ a ciˉ maˇ biˇ k'oˆ laˇ ve le cawˬ paˇ cuˇ a tehꞈ. Oˇ hk'e k'o le, chi shehˆ ceuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ law le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve le. Hk'e te leh shu kaꞈ nawˬ hui a chi maw maw maˇ law tcuh gaˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ. Hk'e k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ shu tiꞈ a laˇ ve g'uˇ suhˍ le teˇ hkui g'a gaˬ piˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le teˇ hkui tiˉ g'a ve ceˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn k'o chaw yawˇ tiꞈ a ve htaꞈ pa taw naˉ le chaw maˇ g'a law le hk'e k'o chi kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a naˍ Covid 19 chi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ หน่วยงาน le laiˉ hpawˇ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'a piˍ pa k'ai ve le. Oˇ htaˇ hk'e law k'o ngaˬ hui ใบขับขี่ ca shawˍ e ve maˇ k'oˆ le a shaꞈ ca caˉ e ve kaꞈ le, awˬ yanˇ hk'a cawˇ yehˇ mawˬ le awˬ lawn k'o mawˇ hkiˇ oˇ g'a ca yuˬ e ve le. Oˇ htaˇ k'o le ใบขับขี่ a shaꞈ ca tawˍ e ve le, a shaꞈ tawˍ e ve le, awˬ hk'awꞈ peu-eˬ leh awˬ hk'awꞈ caˉ ve le, chaw yaˇ ve a shaꞈ caˉ ve maˇ heˆ, ใบขับขี่ a shaꞈ caˉ piˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ k'oˆ la peuˬ ve hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ g'a te k'ai ve le maˇ heˆ k'o, awˬ yanˇ shu la ve le, shu nawˬ aꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh laˇ ve. Nawˬ mawˇ awˬ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ mehˍ tcuh hk'e le, awˬ yanˇ shu la k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ peuˬ nawˬ taˇ k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ online hk'aw hk'a lehˬ สมัคร leh สมัคร peuˬ leh อบรม อบรม peuˬ leh awˬ hk'e လက်မှတ် kaꞈ hk'a lehˬ piˇ tawˆ la ceˇ. Nawˬ hiˇ oˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e shu hpaˍ awˬ k'aw laˇ k'o le oˇ ve လက်မှတ် hk'a lehˬ yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e mawˇ g'a ca maˍ ve k'oˆ ve le nawˬ mawˇ k'ai leh. Yoˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te leh k'ai le, ใบขับขี่ ponˬ leh chi teˇ hkui ca te maˇ gaˬ ve law k'o kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ le awˬ lawn k'o, ใบขับขี่ ponˬ kaꞈ le taˍ nyuˬ maˇ yuˬ ceˇ maˇ muiˉ ceˇ le, hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ a hkawꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh บัตรประชาชน a shaꞈ ponˬ kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ ceˇ chi teˇ hkui le, hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ le yehˇ tcuh laˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hkawꞈ ha pa gaˬ awˬ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh ca k'awꞈ te k'o aˉ hpehꞈ awˬ ne hk'e k'o, yawˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. A naˍ Covid chi daꞈ la law k'o le, hpaw tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ leh a naˍ Covid chi maˇ daꞈ la leh le สายพันธุ์ India chi laiˉ kaꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai leh, chaw naˍ maˇ jaˇ laˇ k'o k'oˆ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ g'a law nyi ve le. A naˍ Covid chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu teh a ve kaꞈ le teˇ hkui teˇ hkui g'a piˍ pa k'ai ve. Neˇ hui ceh tiˉ maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te ve kuiˬ awˬ kaw laiˉ kaꞈ kaꞈ le kanˉ hk'a te yaꞈ gu teh a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a piˍ pa k'ai ve. Laiˉ kaꞈ law k'o hpawnˬ daꞈ jeˬ daꞈ tuˬ te a kaꞈ le te maˇ g'a ve cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ naˉ oˇ ve jeˬ daꞈ tuˬ ve a teˇ pawˆ le 22 nyi k'o jeˬ daꞈ cawˇ ve hk'e kaꞈ g'a jiˆ k'ai piˇ ve le. Laiˉ หน่วยงาน law k'o kaꞈ le aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve work from home k'oˆ ve teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ sheˍ. Te leh le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a, yaꞈ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ ceuˬ caˬ le, ceuˬ caˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ na laˇ ve le, bon yehˬ hk'aw le, bon lawˬ hpehꞈ awˬ leh a k'oˆ leh na laˇ ve laiˉ ceuˬ caˬ awˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ htiˇ te leh le, ngaˬ hui ประชาสัมพันธ์จังหวัด k'oˆ ve naˉ le, ผู้ว่า geh awˬ kanˉ te chehˇ ve te leh สาธารณสุข geh awˬ kanˉ teˇ geh te chehˇ ve, kanˉ te paˍ geh teˇ pawˆ tiˉ htiˇ caˉ leh na piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ laˇ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ htaꞈ, a naˍ Covid htaꞈ caˉ daꞈ ve le, awˬ suhˉ teˇ maˬ tawˆ la ve peuˬ laˇ ve 16 nyi awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo te hpehꞈ leh maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ le tawˆ la ve, oˇ ve htaꞈ g'a nyi ve ceˇ. Leh le oˇ ve nyi ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi le ngaˬ kaꞈ กฎหมาย ภาษากฎหมาย chaw le neˇ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ g'a ve law k'o le maˇ na g'a la ve le ภาษากฎหมาย k'oˆ ve naˉ le, ภาษากฎหมาย k'oˆ ve neˇ hui chaw ธรรมดา k'o hk'a lehꞈ maˇ na g'a le, hk'a lehꞈ maˇ na g'a le hk'e k'o, ภาษากฎหมาย k'oˆ ve chi hk'a caweh haˍ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve liꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve liꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ ve law le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui ภาษา hpawˇ caˉ daꞈ ve le. เสียงเป็นอะไรคะ ceˇ, ภาษา hpawˇ caˉ daꞈ ve le, ภาษา hpawˇ caˉ daꞈ ve, hpaꞈ shaˉ hoꞈ hpawˇ ศาสนาพุทธ maˇ k'oˆ le, อิสลาม maˇ k'oˆ ศาสนาคริสต์ le, bon yaˇ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ le, awˬ moˍ hpoˆ leh bon hpawˇ lawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le, bon te ve teˇ hpaˍ, bon lawˬ ve le teˇ hpaˍ maˇ g'a te sheˍ k'oˆ a ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o le, 10 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh ceˇ. Awˬ vuiˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ le te k'oˆ ve naˉ le. Chi ma ma bon yehˬ hpaw leh bon lawˬ ve maˇ g'a te heꞈ ceˇ. Nawˬ hui leh le maˇ na leh te yaꞈ ve law k'o le shu taˍ laˇ k'o le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ teˇ kaꞈ nyi sehˉ law mehˍ le. Meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ nyi sehˉ law le chaw. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve awˬ liˇ กฎหมาย te a ve, teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo พรก ฉุกเฉิน k'oˆ ve chi kaꞈ, a shaꞈ 200 pa k'awꞈ caˉ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ ve naˉ le. ฉุกเฉิน k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ le, aˬ miˇ chaˆ ve naˉ, chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai ve yawˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o hk'e, awˬ yanˇ chi ve leh chi ve awˬ kaˬ lo nawˬ hui chi hk'e oˇ hk'e taˇ te k'oˆ a ve, oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ve law le, laiˉ g'aˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve. Awˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ aˬ ma hpehꞈ ve le naˍ ceˇ. Ngaˬ hpawˇ na k'o kaˇ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le na g'a awˬ hehˉ le. Bon lawˬ ve le chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ ve maˇ hpehꞈ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui online hpawˇ bon lawˬ leh le, bon maˍ paˍ maˇ k'oˆ, mui hk'awˇ mui paˍ, liꞈ hpu g'aw paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh te keu la hpehꞈ aw k'oˆ ve le, 10 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai piˇ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e video te leh htawnˍ a leh le, video htawnˍ leh awˬ hk'e ciˉ caˬ yaˇ maˍ piˇ k'o awˬ hk'e hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ cuˇ le, 10 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ciˉ caˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ te chehˇ ve laiˉ kaꞈ kaꞈ na laˇ ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ceˇ maˬ shiˍ sawˇ hpehꞈ oˬ, chaw 50 g'aˇ hpoˆ hpehꞈ aw k'oˆ ve aˬ, aˉ te hpehꞈ laˇ k'oˆ ve le. 50 g'aˇ k'oˆ ve chi le teˇ ceuˬ ceuˬ pawehˇ cawˬ ve le, maˇ te maˇ hpehꞈ ve naˉ chaw suh ve hk'e k'oˆ naˉ le. Oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve law le, nehˉ hui bon hpawˇ ve law k'o, teˇ moˍ kaꞈ maˇ g'a hpaw heꞈ k'oˆ ve mehˍ le, bon hpawˇ le. ศาสนาพุทธ maˇ k'oˆ, ศาสนาอิสลาม maˇ k'oˆ le, nehˉ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hpawˇ, ภาษา hpawˇ ve, ภาษา hpawˇ caˉ daꞈ leh bon te ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ g'a hpaw heꞈ ceˇ. ภาษา k'oˆ laˇ awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, hpaˇ shiˉ le, ศาสนาพุทธ teˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ le le aꞈ k'oˆ chehˇ ve ภาษา k'oˆ laˇ k'o, hk'e k'o hk'e awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh bon maˇ g'a te heꞈ ceˇ le k'oˆ gaˇ hteˇ k'oˆ k'o le, awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ heꞈ k'oˆ a ve le. Te yaꞈ ve law k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve kaꞈ hehˇ a law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi sehˉ ceˇ, nyi sehˉ ceˇ le, nyi sehˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ muiˉ heꞈ le. Teˇ kaꞈ k'awꞈ muiˉ sheˍ ve พรก ฉุกเฉิน awˬ hk'aw teˇ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, na yuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve chaw kaꞈ le g'a na yuˬ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui G'uiˬsha le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ a naˍ โควิด 19 chi ponˬ tuˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si hpawˇ te leh chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ g'a ve k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi kaꞈ ngaˬ dawˇ ve teˇ hk'aˇ yoˬ hehˉ le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a naˍ โควิด 19 chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, chaw ngaˬ ve yonˍ hk'aˇ mehˍ le, nawˬ hui a, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hk'e le yonˍ k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ le chaw le. Ngaˬ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ dawˇ ve le, ngaˬ dawꞈ laˇ le, ngaˬ dawˇ pawˍ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e dawˇ pawˍ laˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ โควิด 19 chi ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ le, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ leh le, naˆ tsuhˇ vaˆ si te tawˆ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ juˆ faˍ tcuh laˇ ve tehꞈ le ngaˬ chi hk'e te dawˇ g'a ve le. Chaw ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve mehˍ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ nyi g'a k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui ca juˆ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca juˆ faˍ ve law k'o awˬ hk'e, oˇ ve daꞈ leuˉ ve yoˬ le. Nawˬ hui hkiˇ oˇ keu hkiˇ g'a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e ve law k'o awˬ hk'e daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon leh shaꞈ ma na hkaˇ bon k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ca juˆ e ve k'oˆ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ nyi g'a awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o teˇ yanˇ le ngaˬ kaꞈ ca juˆ a leh ngaˬ awˬ to chi teˇ hkui toˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ heꞈ le. Nawˬ ngaˬ k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e awˬ shehˍ ma ciˉ daꞈ la hk'e k'ai k'oˆ yehˬ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a leh awˬ shehˍ ma ciˉ daꞈ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a leh awˬ shehˍ ma ciˉ k'awꞈ kehˬ la hk'e k'ai k'oˆ yehˬ. Nawˬ miˇ ma leh nawˬ nyi mawˬ ve le. A shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw htaꞈ, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw chaw ceh maˇ taˍ uiˍ law k'o, Oˇ kaꞈ nu ve chaw chi ca taˍ uiˍ ve k'oˆ ve chaw hk'e maˇ daꞈ le. A shu yehˬ k'a chaw yaˇ hk'a leh taˍ uiˍ. A teˇ hkui nawˬ yehˬ k'a hk'aw a shu k'awꞈ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ beuꞈ la le. Oˇ ve, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ, awˬ viˉ ma uˉ meuˇ le, nuˇ awˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ chehˇ a ve yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, a shu yawˇ hpawˇ k'o yawˇ g'a chiˇ mvuh ve ceˇ. Shu chiˇ mvuh laˇ kaꞈ le, a teˇ hkui nawˬ k'awꞈ beuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma g'a chiˇ mvuh daꞈ ve naˉ le. Awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ g'a chiˇ mvuh piˇ ve le. Maˇ daꞈ ve hpawˇ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ le, daꞈ ve hpawˇ chiˇ mvuh daꞈ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o nyi ma ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve le. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ nyi ma hpawˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh beuꞈ kaˇ te leh awˬ hk'e mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ teˉ te laˇ k'o nyi bawˬ caꞈ k'oˆ ve lo ma le, liꞈ hkawˇ hk'aw shaiˍ shiˍ laˇ paˇ ve liꞈ hkawˇ hk'aw lo. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh baˬ kiˇ oˇ hkawˇ kaꞈ yaw ceˇ maˇ yaw puiˉ le, yaw puiˉ a leh nawˬ. Baˬ kiˇ oˇ hkawˇ chi awˬ hk'e maˇ k'awꞈ g'a na ve kaꞈ mvuh jaˇ awˬ le. A teˇ hkui ngaˬ nawˬ oˇ ve, hoꞈ maˍ shaˉ awˬ k'ai leh oˇ paw lonˉ jehˬ naꞈ oˇ ca te daꞈ leh ca henˇ shaˍ le a ciˉ. Le, dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ nawˇ laˇ ve le. Kaˍ niˇ kaꞈ chaiˍ siˍ ceˇ. Caˬ chi k'oˆ ve ma. Chaiˍ siˍ tiˉ na. Kaˍ niˇ kaꞈ caˬ chi le. Oˇ ngaˬ hui Htaiˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ liꞈ hpu shehˆ hk'awꞈ henˇ peuˬ taˍ ve le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve ceˇ, dawˇ nawˇ k'o hk'e ca geuˆ la le. Pehˇ g'uiˬ kaꞈ tsuhˇ laˇ leh maˇ geuˆ la ve mehˍ le. Ha lehˬ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ maˇ le. Awˬ ha ehˉ haꞈ lu diˬ ve teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ maˇ le. Mehˇ sawꞈ hpawˇ Laˇ huˍ yaˇ vaccine maˇ g'a juˆ sheˍ mehˍ ceˇ. Vaccine chi mvuhˇmiˬ yaˇ htaˇ maˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ g'a te, mawˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o, maˇ g'a juˆ sheˍ ve yoˬ le. Awˬ meh caˇ laˇ, awˬ meh caˇ laˇ keu a ve ceˇ heˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ lawˉ juˆ la ve awˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te peuˬ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ le juˆ piˇ a laˬ hk'e peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ceˇ. Oˇ ve law k'o le, peuˬ aˉ k'o, สื่อมวลชน k'oˆ ve naˉ le, liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw k'ai k'ai laˬ laˬ g'a te ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ faˍ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui hk'e teˇ moˍ g'a juˆ ve naˉ le, k'awꞈ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ juˆ piˇ ve ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw g'a tuˬ awˬ pon le, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ kaꞈ juˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh chaw mawˇ chaw kehˉ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hkawꞈ ha pa htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ g'a juˆ mehˍ le. Hkawꞈ ha pa htaˇ ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ kaꞈ le hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ juˆ laˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, lo aˬ taˍ le awˬ meh, shu awˬ meh ca g'awˆ la k'o le, dawˇ chiˆ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ chiˆ leh le kuiˬ le maˇ dawˇ chiˆ g'a heꞈ ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Kaˇ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ ma aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ aˉ poꞈ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve mehˍ le, htaꞈ maˍ daꞈ laˬ ve maˇ heˆ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh veuꞈ a k'o kaꞈ, awˬ g'euˆ puˍ jaˇ hk'e le k'ai k'oˆ ma, saˍ caꞈ hkaˉ bon k'o le chi le, awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ mehˍ le, hpu teˇ teˇ le awˬ to teˇ to teˇ le kaꞈ che, awˬ hkawˇ kaꞈ hk'e k'ai ve le. Aˉ poꞈ kaꞈ le chi le awˬ hkawˇ laꞈ k'liˆ k'liˆ k'ai ve le hpu teˇ teˇ le. Ngaˬ saˍ lonˉ aˉ yaˇ tcuhˇ la mehˍ le, saˍ lonˉ a hkaˇ Kaˇ laˇ mehˍ ve, yawˇ aˉ poꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le awˬ bon jaˇ. K'ai laˇ k'o, nawˬ lehˬ shu mawˇ ca hk'oˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Shu yeˬ shehˍ hpaˇ jawˬ-e yoˬ. Yaꞈ k'aw jaˇ k'o kiˇ liˇ kiˇ liˇ k'ai. Shu mawˇ a hk'oˆ ve ngaˬ, shu mawˇ chi ca hk'oˆ tuˬ mehˍ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ law ehˉ teˇ hpaˍ hk'ai maˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. ถ้าผมพูดบาเกียวใส่อาจารย์จะฟังเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ Yoˬ hehˉ le. G'a ca hiˉ la sheˍ mehˍ le, g'a ca hiˉ la sheˍ mehˍ jaˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ pawˆ k'a ceˇ. Aˬ miˉ htaˇ k'a-oˬ, yaꞈ puiˉ maˇ k'awꞈ k'a sheˍ teˇ haˉ, sawˉ hpeuꞈ k'a maˍ laˇ, sawˉ hpeuꞈ. Hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ. Sawˉ hpeuꞈ k'o hk'e, nyiˇ g'aˇ ve liꞈ hkawˇ le, peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'e, k'a caˇ jaw ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, shu hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ k'ai teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, shu kuˬ laˇ ve chi awˬ maˇ oˬ ve awˬ te piˇ chehˇ ve le. พิธีกร g'a te piˇ ve, พิธีกร te liꞈ kawˇ a k'a ve k'oˆ le. Teˇ ceuˬ le le te peuˬ-e ve le. Hkehˉ ceh maˇ g'awˆ tsuhˇ piˇ ve le. Taꞈ chi liˇ awˬ ve kaꞈ nyi chehˇ-aw mehˍ ceˇ. Daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi teˇ g'aˇ le le g'aꞈ mi piˇ sheˍ mehˍ ceˇ le yoˬ le. Aˉ mehˍ le. โควิด awˬ lawn g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. G'a k'oˆ maˍ daꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon le. Aˬ ma na nyi laˇ tuˬ cawˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, na laˇ hpehꞈ awˬ le hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ paˇ le. Nawˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ jaw ve k'oˆ na laˇ k'o nawˬ hk'awꞈ piˇ g'a-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ heꞈ ve le. Yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le k'oˆ laˇ k'o, miˇ ma awˬ hk'e teˇ g'aˇ, yaˇ awˬ shehˆ g'aˇ mehˍ le. Awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. K'oˆ piˇ maˇ hpehꞈ le k'awꞈ cheˇ yoˬ. Na nyi laˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ chi awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hpeꞈ hai la awˬ yanˇ hk'aw le, suhˍ ha hpaˆ nyi chehˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ 29 g'aˇ shehˆ shehˆ chi hpaˆ nyi chehˇ mehˍ le. Oˇ ชัดเจน แจ๋ว ceˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e YouTube hpawˇ ve chehˇ tawˆ la piˇ leh chi teˇ hkui oˇ ve chi Facebook hk'aw maˇ daꞈ leh le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw hk'a caweh loꞈ la maˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ nyi ma tuˬ ปกติ leh hk'e ngaˬ ngaˇ ca biˇ law k'o, 7 naˍ riˍ, 9 naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ, 11 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ kaꞈ k'awꞈ la ve taˇ hkuiˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˇ ma shu 4 naˍ riˍ htaˇ k'oˆ laˇ ve, nawꞈ pa-oˬ, nawꞈ pa-oˬ ceˇ, nawꞈ pa-oˬ, nawˬ ma kanˉ cawˬ ve le, nawˬ shu a hk'a dehꞈ naˆ daꞈ ve chi hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ laˇ pa taw, 6 naˍ riˍ gaˬ la leh kanˉ hk'a ceh htiˍ feu leh htiˍ naˆ laˇ leh k'awꞈ la ve le. Aˉ hk'aw gaˬ la ve 7 naˍ riˍ hpaˆ ceh gaˬ la ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui kaꞈ a yiˇ hk'a lehꞈ te leh hk'e teˇ haˉ le le le, teꞈ chiˉ maˇ htaw law k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh hk'e daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ na laˇ law le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ tawˆ la tawˆ ve le, oˇ ve oˇ ve teˇ paˆ tawˆ chehˇ ve le. Chi ngaˬ huiˉ maˇ ve ส่วนตัว ve รายการ hpehꞈ ve le. Chi ngaˬ huiˉ maˇ ve yuˬ ve laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve le. Ngaˬ huiˉ maˇ ve ส่วนตัว hpehꞈ ve naˉ le, chi teˇ kaiˬ maˇ caˉ daꞈ le. Teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh caˉ daꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ ngaˬ hui ve channel le ช่อง hpawˇ ve chi le, hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ ti lonˉ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh le, ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ma le, yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ, ngaˬ kaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ le, naꞈ uˉ te puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ dawˇ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ 8 naˍ riˍ chaw maˇ zuhꞈ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yuˬ le sa taˇ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ ve laˇ leh ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw ve yoˬ le. Chi lehˬ le ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ maˇ caˉ daꞈ mehˍ le, chi ngaˬ ve รายการส่วนตัว hpehꞈ ve le. Kanˉ te kuiˬ ve k'o yawˇ hk'aw tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve k'o ve tawˆ chehˇ ve oˇ ve kaꞈ ca na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve na peuˬ chi k'awꞈ na la kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui maˬ chi chi te ve chi a ma te le k'oˆ k'o hk'e Facebook awˬ hk'aw lo k'o teˇ pawˆ pawˆ lo k'o Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui le maˇ oˬ ve hk'e Facebook chi liꞈ guiˇ puiˉ la leh, teˇ pawˆ pawˆ lo k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ keu kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Hk'e k'o ngaˬ jehˬ yawˇ jehˬ caˉ daꞈ k'ai maˇ g'a k'o ngaˬ jehˬ k'awꞈ te k'awꞈ la ve, nawˬ saˍ laꞈ ma ma k'oˆ a ma paˉ ve naˍ maˇ shiˍ, teˇ pawˆ ngaˬ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ lo kaꞈ hk'awꞈ maˇ peuˬ le, chaw maˇ jaˇ ve pa taw chi te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ k'oˆ keu laˇ law k'o, na gaˇ ve aˬ ma awˬ lawn cawˬ law k'o teˇ pawˆ teˇ k'oˆ kaꞈ ca k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ g'aꞈ na g'a hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ yaw keu laˇ gaˇ law k'o le, Messenger hpawˇ yaw keu laˇ hpehꞈ, ngaˬ huiˉ ma hpaw tawˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le ceh daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma ceh tiˉ, ngaˬ huiˉ ma shiˍ ve ceh tiˉ law k'o maˇ biˇ maˇ lawꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ ve kaꞈ shiˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ paˍ สุทธิชัย ไพรเลิศสกุล ceˇ yawˇ k'oˆ leh, heuˆ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Hk'awꞈ g'a laˇ. Heuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e 2005 heuˆ daꞈ ve le. Suhˍ nyi le hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve, 2005 nyi mehˆ hpu nehˉ awˬ piˍ keu lonˉ hpehꞈ ve. 2005 k'o teˇ hkui 2021 le. Paw nyi nawˬ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ. 10 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve le. A suhˉ htaˇ, a suhˉ teˇ ha pa 30 nyi, awˬ ha pa htaˇ le, April ha pa 30 nyi htaˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ taˍ ve yoˬ le. oˇ htaˇ leh teˇ hkui kaꞈ hk'a shuˍ sheˍ ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa. Oˉ k'oˍ mvuh ceh peˍ pa ceˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ ca pa mehˍ le, teˇ hkui naˆ tawˆ te mehˍ. Ngaˬ gu piˇ chehˇ ve le pa laˇ k'o le. Oˉ k'oˍ hpfuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ naˆ tawˆ naˆ hkui saˍ ma naˆ uiˍ k'oˆ leh le, daꞈ jaˇ coˇ caˇ leh te k'ai sheˍ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a mehˍ ceˇ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ le hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh hiˉ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, na g'a daꞈ puiˉ jaˇ law mehˍ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ ceˇ le. Hpehꞈ piˇ le. ใบขับขี่ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ poˬ ve caˉ hpehꞈ-aw laˇ ceˇ. ใบขับขี่ chaw shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o le, teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve ceˇ. Shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, a shaꞈ peuˬ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, awˬ miˇ ma hk'e teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ hpehꞈ-aw. ใบขับขี่ chi le a shaꞈ peuˬ-a ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ g'a taˍ te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ maˇ gaˬ g'uˇ suhˍ law k'o le, ca k'awꞈ caˇ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ lawn g'a k'awꞈ hiˆ ve naˉ le. A kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo k'o ca la caw awˬ lawn g'a hiˆ leh le, g'a kaꞈ g'a sawꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ g'aꞈ leh mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh maˍ oˇ hk'e te behꞈ maˍ tuˬ maˇ loˍ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ le, ใบขับขี่ awˬ suhˉ taˍ te ve hk'e le ceˇ mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a awˬ suhˉ g'a k'awꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ hk'awꞈ peuˬ ve teˇ moˍ le, chi teˇ hkui le, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ca caˉ maˇ g'a heꞈ law k'o kaꞈ le, online hpawˇ hkiˇ oˇ ha yuˬ taˍ le. Ngaˬ kaꞈ yuˬ-a ve le, hkawꞈ ha pa 23 nyi htaˇ g'a ve mehˍ le. Kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ peuˬ ve, ngaˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn le maˇ nyi ve le. Kaˇ awˬ teˇ nyi le le g'aꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ใบขับขี่ chi kaꞈ cawˬ-a leh kaꞈ le, taˍ nyi kaꞈ maˇ nyi laˇ k'oˆ ma, maˇ cawˬ heꞈ htaˇ k'oˆ-e kawˆ ve le. ใบขับขี่ chi kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ-a ve chi a loˬ, taˍ nyi teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ hpeuꞈ nyi-a leh le. Teˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn ngaˬ mawˇ ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve shaꞈ ca hkaˉ bon nyiˇ ha pa htaˇ teˇ hk'awꞈ biˇ-a law le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hkiˇ oˇ haˆ yuˬ-a ve le chi teˇ hkui. ใบขับขี่ kaꞈ a yeˇ hk'e te awˬ hpawˇ kaꞈ hk'a le a yeˇ te na hk'e k'o, awˬ hpawˇ a yeˇ te laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ vaꞈ hkui g'awˇ hk'a dehꞈ caˉ teh-a piˇ ve le, lawˇ pfuhˍ k'awꞈ la meuꞈ a hehˉ dawˇ leh le. Awˬ lawˇ pfuhˍ cawˇ piˇ dawˇ leh ceˇ vaꞈ hkui g'awˇ hk'a dehꞈ caˉ teh laˇ law le. Tawˇ miˬ a hk'a mvuhˬ Haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law mehˍ, hiˉ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ. Ceˇ le awˬ viˉ paˍ สุทธิชัย ไพเลิศสกุล le awˬ bon jaˇ. Oˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ naˉ uˉ te-a law mehˍ le, ha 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 ceˇ. Ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui baˇ daꞈ leh ha lehˬ ve le, kaꞈ le hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ na chehˇ ve kaꞈ ชัดเจน ceˇ, ชัดเจน le. Awˬ viˉ ma iˉ kawˉ na i hk'am k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ sheˍ mehˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ naˍ hk'awˇ tawˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve naˉ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ. Aˬ ma tiˉ caˇ ve le ceˇ. Aˬ ma caˇ le nawˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, aˬ ma tiˉ caˇ le ceˇ. ทุเรียน teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ caˇ, yawˇ caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma caˇ ve shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Aˉ hpiꞈ le. Aˉ hpiꞈ le. Aˉ hpiꞈ, aˉ hpiꞈ, aˉ hpiꞈ lehˬ ve le, aˉ hpiꞈ maˇ g'a lehˬ k'o caˇ maˇ mehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laˇ awˬ yaˇ chi g'a k'awꞈ k'o aˉ hpiꞈ lehˬ hk'e ve tawˆ k'ai hk'e yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve le, po htawˇ po htawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma aˉ hpiꞈ hk'e cawˬ lehˬ ve teꞈ keu a geˇ suhˍ kaꞈ ponˬ law. Yawˇ hui chaw mawˇ k'o caˇ caꞈ maˇ lehˬ le, awˬ hpfuhˇ naˬ k'oˆ ve naˉ le. Aˉ hpiꞈ chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bawˆ k'ai g'a tuˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ kehˬ ve ceˇ le, aˉ hpiꞈ caˇ ve chi kaꞈ le. Hk'e k'o cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ caˇ ve law k'o awˬ bon maˇ chaweh g'a chehˇ law le, aˉ hpiꞈ chi kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Caˇ maˇ jaˇ k'o venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ k'o g'a ve awˬ hk'e caˇ jaˇ leh k'o awˬ hpfuhˇ naˬ ve le. Hk'e k'o naˬ la ve. Hk'e taw taˇ gaˬ nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ ve teˇ taˇ k'oˆ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ meh awˬ hkawˇ na sha jaˇ ceˇ yoˬ leh a. Yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ pa le. A shaˉ k'awꞈ hawˍ la yoˬ le. A lo htawꞈ htehꞈ htawꞈ htehꞈ teˇ te laˇ ve le. Oˇ kaˇ naˍ maˇ hkuiˇ maˇ pa leh a shaꞈ poˬ ve hk'e le. K'ai ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, naˆ nyiˇ tuˬ cawˬ k'o le na daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ ve mehˍ le. Oˇ ve aˬ miˉ htaˇ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a gaˇ ve maˇ, aˬ miˉ nawˬ chi k'a hpiˇ a leh. Maˇ k'aoˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ hk'aw hk'aw naˬ-oˬ yaꞈ puiˉ maˇ piˇ teˇ chi maˇ yaw ha hpawꞈ. Ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ k'o g'a k'a ve nawˬ maˇ k'a gaˇ kaꞈ le. Cuˇ nyi ngaˬ cuˇ te taˍ laˇ ve. Hk'aˬ leh, chi laˇ, hk'aˬ leh. Cuˇ awˬ nyi nyi k'oˆ yehˬ neˬ awˬ suhˉ k'awꞈ na nyi. K'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai ve, a shehˍ neˬ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ ca oˇ hk'e k'o maˇ mawˬ k'o, chi hk'e maˇ te k'o coˇ hpaw k'ai ma awˬ suhˉ g'aꞈ ca k'oˆ chehˇ ve ma. Liꞈ hkawˇ, ngaˬ k'o nawˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ teh awˬ k'oˆ dawˇ ve, maˇ bvuhꞈ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'aˉ k'o jehˇ htaˇ gaˬ ne, leuˉ k'ai laˇ yaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ geuꞈ a le. Yaꞈ puiˉ miˬ laˬ le le, aˬ miˍ aˉ htaˇ ve, aˬ miˍ aˉ htaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ kehˇ tuˬ a le. Hk'e k'o a naˉ liꞈ hkawˇ meh, yaꞈ htiˉ. A loˬ, teˇ ceuˬ le le g'a te piˇ ve le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'o, yawˇ maˇ k'a cawˇ leh, oˇ ve tehꞈ oˇ ve hk'a la oˇ ke. Teˇ hkui sheˍ yawˇ tawˆ la ve a mehˉ hpaw jaw k'o nawˬ. A loˬ, a hkaˍ liꞈ hkawˇ teˇ k'a laˇ ve, a hkaˍ ma dawˇ nawˇ le naˍ maˇ suh. A hkaˍ ma maˇ cawˬ le. A chehˇ leh hpaw, nawˬ haˉ k'a, nawˬ haˉ k'a k'o na. A hkaˍ yaꞈ teˇ g'aˇ le le, na chehˇ la k'o hk'e hk'a geh k'a mehˍ le. Gaˬ miˇ maˇ g'awˬ hpyawˇ yaˇ, a doˇ a yeˇ awˬ htaꞈ pehˇ laˇ. Nawˬ saˍ yaˇ nyi ngaˬ va, yawˇ nawˬ naˍ maˇ biˇ-oˬ yawˇ luˬ ma, siˉ sawˉ myaˇ nawˬ saˍ baˆ nehˬ, a yiˉ nuˇ g'awˬ saˍ miˇ a doˇ, miˬ guiˬ ceh a chaw bon nehˬ, a doˇ hkawehˇ caˇ lawˬ yawˇ biˇ-oˬ ve, chi g'awˬ tehꞈ cawˬ va duˬ, nawˬ saˍ yaˇ a yaˇ yaˇ g'awˬ naˍ, saˍ maˇ doˇ htaꞈ g'awˬ iˉ laˇ, a nyi awˬ g'awˬ saˍ kaˇ laˇ de. A hkaˍ liꞈ hkawˇ teˇ k'a tcuh laˇ ve le, caˬ kaˇ bon tcuh. A puiˉ jaˇ lawˬ ce. A hkaˍ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon jaˇ le. Hk'awꞈ ha hiˉ chi ve leh awˬ hk'e 26 g'aˇ le. Maˇ g'awˬ hpyawˇ yaˇ, a doˇ a yeˇ awˬ htaꞈ pehˇ laˇ, nawˬ saˍ yaˇ yiˉ ngaˬ va, yawˇ nawˬ naˍ mehˍ biˇ-oˬ yawˇ luˬ ma, siˉ sawˉ myaˇ nawˬ saˍ baˆ nehˬ, a yiˉ nuˇ g'awˬ saˍ miˇ a doˇ, yawˇ beh yehˬ ceh a chaw bon nehˬ, a doˇ hkawˇ ceh lo yawˇ biˇ-oˬ ve, chi g'awˬ tehꞈ cawˬ va duˬ, nawˬ saˍ yaˇ a yaˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh k'ai mawˬ lawˬ le. Ca pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, gaˬ la peuˬ awˬ hehˉ le. Teˇ peuˬ sheˍ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, shu guiˇ daꞈ ve saˉ-e teˇ maˬ teˇ a. Teˇ geh k'a le, liꞈ hkawˇ peˍ le. Shu teˇ maˬ teˇ geh naˉ k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ geh tiˉ yehˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, shu guiˇ daꞈ ve saˉ-e, teˇ g'aˇ le awˬ ceuˬ cawˬ ve g'a mawˬ. Shu htaꞈ nyi k'oˆ hkawehˇ jaˇ jaˇ yaˇ nyi, mvuhˇ miˬ nyi, gaˇ gaˇ k'o, hk'a maˇ g'a. Chaw yaˇ yaˇ miˇ haˉ le, a daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ hpaˍ shaˉ-e, chaw jaˇ jaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ g'uiˇ bon awˬ yanˇ lawˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'ai la teˇ hpaˍ k'ai yaˇ. Tiˉ k'o awˬ chaw chaw maˇ cawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ hpehꞈ k'oˆ daꞈ leh, a yuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ ceh laˇ leh, shu maˇ zuhˬ sheˍ htaˇ, ha lehˬ ha k'a puiˉ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ law k'o, hk'e chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve. Hk'a dehꞈ te nawˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ. Liꞈ shawˉ hkawˇ k'a maˇ g'a heꞈ le, liꞈ shawˉ hkawˇ. Teˇ haˉ k'o liꞈ shawˉ hkawˇ k'a laˇ ve. K'o, shu guiˇ daꞈ ve saˉ-e, teˇ g'aˇ le awˬ ceuˬ cawˬ ve g'a mawˬ. Shu htaꞈ nyi k'oˆ hkawehˇ jaˇ jaˇ yaˇ nyi, shu ve nyi peuˬ gaˇ cawˬ teˇ hpaˍ. Shehˍ k'awꞈ kuiˬ kaꞈ dawˇ maˇ luˬ taˇ sheˍ, a daꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ shaˉ-e, shu htaꞈ nyi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hui, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ k'o, awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ hpehꞈ k'oˆ daꞈ leh, a yuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ ceh laˇ leh, shu pyawˬ htawꞈ ngaˬ pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, shu guiˇ daꞈ ve saˉ-e ceˇ, awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ha lehˬ ve le haꞈ daꞈ hkawˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve kaꞈ, mvuhˇ htiˇ awˬ kaꞈ le maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ liꞈ htaˇ lawˬ k'o, mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ liꞈ htaˇ le, k'aw naˍ liꞈ htaˇ k'o hk'e ngaˬ hui htaiˍ htawˇ suhˍ te laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ htawˇ suhˍ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a leh, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le, awˬ bon g'a piˇ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ ehˉ teˇ bawehˇ ehˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Hi Laˇ huˍ yaˇ le เพจ Facebook hpawˇ leh le YouTube Voice Laˇ huˍ Voice Thailand le nawˬ hui nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hk'ehꞈ lehˉ awˬ hk'aw lo g'a ga yuˬ keu a laˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon jaˇ, bye bye.